Nyob zoo cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, qhov clip no yuav los tham txog kev siv lus tawm xob dua. Cov txiv cov me phooj ywg sawv daws, nej cov xom cai xav tau cov kheej zoo, yuav tau kheej tiv thaiv lus tawm xob, tiv thaiv neeg, tiv thaiv fais kub vaj kub tsev, ces los mloog clip no thiab yuav pab tau rau nej kom nej dim txoj kev los ntawm kev siv lus tawm xob los yog kev phom sij los ntawm kev siv lus tawm xob. Nyob rau qhov clip no yuav los mus haib kham toj rau nej cov comment ntau ntau, kuv yuav tsis muab nej cov comment los tso na, tab sis kuv yeej pom nej cov comment nej sau tuaj ntau kawg nkaus txog ntawm kev nej nug qhov hais tias vim li cas yuav ua li cas hluav taws thiaj tsis kub vaj kub tsev no na, thiab kom kuv los mus qhia qhov meej tseeb hais tias hluav taws kub thiab xav thiaj kub no los ntawm hluav taws xob no, lawv twb tias cov kheej tiv thaiv hluav taws kub vaj kub tsev ntawd no na. Qhov ntawm no yog ib qho uas tseem khuam siab tshaj plaws uas cov niam cov txiv nej tseem tsis tau nkag siab txog nqe no heev no yom. Yog li ntawd kuv yuav muab clip no los mus hais rau nej txog tias hais txog ntawm hluav taws kub vaj kub tsev, kub tom ncej, kub rau qhov chaw es los ntawm hluav taws xob ua tus txais mus kub no yom. Ces twb muaj cov kheej tiv thaiv los tseem kub thiab cov uas tsis muaj kheej tiv thaiv los yeej kub es yog li cas qhov ntawm no kom los mus a thib npais kom caj ceeb qhov no no ces kuv yuav los mus hais kom laj iaj tshaj plaws nyob rau clip no na. Ok, vib thim ua rau uas hluav taws kub vaj kub tsev ntawd mas muaj ob nqe nkaus xwb no, ob nqe kiag xwb los yog ob yam nkaus xwb uas ua rau kev tshwm sim los ntawm hluav taws kub hnyiab na. Los ntawm hluav taws xob, yog lwm yam mas los ntawm ua tej hluav taws siv hauv vaj hauv tsev nws tsis kiag os, kuv hais no hais rau kev hluav taws xob mas kim os. Kas kub los ntawm hluav taws xob yuav kim ua rau kub vaj kub tsev tau los ntawm ob nqe kiag na, ob nqe kiag xwb. Yog li ntawd peb cov kheej tiv thaiv ne tiv thaiv lab nqe twg, tshuav nqe twg? Ob nqe ntawm no lub no mas peb cov kheej mas nws cov kheej fais fab es ziag no neeg siv thuaj pais no ces nws tuav, nws txiav lab tib nqe xwb na, ho muab rau ib nqe ces nws txiav tsis laib na, mas nws thiaj tseem tshwm sim ua hluav taws kub vaj kub tsev na. Nej nkag siab txog nqe no kom zoo os. Vim li cas ho hais li ntawd? Qhov sij hawm qhov no mas tej zaum a thib npais nyuag ntev zog tab sis nej ua siab ntev mloog nej thiaj nkag siab thiab to taub na. Nqe thib ib, nqe thib ib, hluav taws kub vaj kub tsev es cov kheej tiv thaiv laib mas nws yuav tsum yog li txoj xais fais los yog cus toj xais fais yom. Ua li kuv twb hais ntau ntau clip los ntawd hais tias fais kub hnyiab kawj ua, kub hnyiab no kawj caj qhov twg no ces kawj coj los ntawm cus toj xwb os yom. Kawj coj los cus toj, ob ces yog cov xais me kawg no yom, xais me kawg, me kawg es koj siv fais loj tab sis txoj xais me me xwb na yom. Qhov no ces kawj qhuav hmoov ces ua rau nws kub hnyiab. Qhov thib ob qhov yuav kub ces yog kub los ntawm cus toj no yom, ob xais hej no yog ob xais hej pha hawv kawj no yom, pha hawv fais kub. Yog nej cov kheej tiv thaiv ne tiv thaiv xais hej twg no yom. Cov kheej no mas kom nej nkag siab hais tias cov RCCB, RCBO li kuv qhia qhia nej los no mas qhov nws tiv thaiv mas nws tiv thaiv zoo na. Tiv thaiv thaum uas nws lab vooj coj, nws xov xab kib, lab vooj coj xwb tias ob txoj xais no tom ntsis nws sib chwv los yog ntev ntev nws sib lo los mus sib chwv qhov tooj hauv sib chwv ces nws txiav. Qhov thib ib yog qhov ntawd na. Qhov thib ob yog txoj xais no nws to, nws to los yog nws mus lo rau tej khoom hlau los yog tej lub khauj khaum yog hlau na yom, es nws mus chwv rau qhov tooj ntawd na, nws mus xam phav lab qhov tooj ntawd na, ces nws yuav txiav na yom. Qhov thib peb tuaj mas nws tiv thaiv uas tus tib neeg yus li yus no yus mus xiaj pov xiaj pov los yog mus kov laib qhov hlau ntawd na, es tseem muaj fais nyob rau hauv na, es yus mus chwv laib no yom, ces nws yuav txiav thiab. Nws txiav li no na, nws txiav li no xwb os. Mas yog tias nws kawj rau hluav taws kub vaj kub tsev no mas nws kawj rau ob vib thi kiag, ib vib thi ces nws tawg no poog laj npawj kiag lawm ces nws mam li txais ua taws mam kub no na. Ib vib thi ces vib thi no, ho vib thi thib ob kawj khwb ntawm qhov fais kub no ces khwb ntawm qhov uas cus toj li no los yog xais me me li kuv hais dhau los ntawd. Ces cus no lub no ces ib txoj xais xwb os, nws kawj ntawm cus toj no nws kawj cia li muaj qhov muag los ntawm cus toj ntawd na yom, ces cia li txais ua fais xwb ces cia li kub xwb no ces vib thi no ces cov kheej no tsis txiav na. Vim li cas ho tsis txiav? Vim nws hais tias tom thaj nab tom tab tom siv fais xwb no, nws aj li ntawd xwb os. Yog nws yuav txiav mas yuav tsum tias txoj xais npuav txoj xais lov no los mus sib chwv es mam tawg no poog, mam li kawj rau fais no ces vib thi no nws txiav na. Ces yog koj muaj cov no lawm no ces nws yuav luv phob no los ntawm ib laj nyab los yog los ntawm ib nqej, ib nqej ntawd nws txiav laib lawm nws poob kas laib ib nrab na. Ho ib nrab nws tsis poob kas vim tias cov xais me me es ib txoj xais xwb no yom, tau ob txoj tab sis txoj hauv qab no mas nws tauj khov lawm na, tab sis txoj saum toj no nws tauj tsis khov no yom. Ces ntawm cus toj no tauj tsis khov ces nws thiaj li kawj ua fais ntawm cus toj no xwb no ces cia li txais rau yus tej kheej uas hauv vaj hauv tsev ces cia li kub hnyiab mus lawm no mas vib thi no ces tsis txiav li na, lub voos cos fais lub uas lub Cov RCBO los RCCB ntawm no tsis txiav li na, nws hais tias, nws xav hais tias tom thaj pais thaj tod los yog tom qhov chaw siv tod nws tab tom siv fais xwb no, nws xav li ntawd xwb no, nws tsis cav tsis tau na, vim tsis muaj dab tsi qhia rau nws na yom. Ho yog tias kub neeg lawm los yog nws sib xov lawm no ces nws xa xam nyas rov qab rau txoj xaim npuaj, txoj xaim lub rov qab os. Cov xaim fais no mas muaj ob txoj nej pom no yom, lub voos cos twg fais nws tsuas muaj ob txoj thiab lub voos cos thiab ua lwm puas yog? Ces nws muaj txoj xaim fais tuaj thiab txoj xaim fais rov qab no yom. Txoj xaim fais tuaj ces yog txoj xaim fais npuaj, txoj xaim fais rov qab yog txoj xaim fais lub. Ces lub cov kheej no nws yuav tsum cav ob txoj xaim fais ntawm no hais tias txoj xaim tuaj ne nws tso tuaj piv txwv tias nws tso tuaj 10 amp no yom, mas thaum nws rov qab xa xam nyas rov qab mas tsum xa 10 amp no ces nws cav li no na. Ces yog thaum ib tug tib neeg twg nws mus kov sab tom uas qhov chaw siv khoom tod, fais txeej rau tus tib neeg ntawd los yog txeej rau khoom los yog li ntawd lawm no ces cov fais tuaj no yog 10 amp tab sis rov qab yog 9.7 amp los yog 9 amp nqis los lawm xwb, nws lub caj 10 amp ntawd lawm na me ntsis lawm xwb ces nws thiaj tias ua tam sim no phim vaj kab tib lawm no ces nws mam txiav no na. Cov RCCB, RCBO nws txiav mus zoo li no na, kom nej nkag siab txog qhov no na. Ces nej thiaj tsis xav xom na yom, nej tias ua li cas twb muaj lub RCCBO lawm los ua li cas fais tseem pheej kub vaj kub tsev thiab no ces nws los ob xa hej li no na yom. Xa hej thib ib li kuv hais los ntawd na yom, nws kawj nws ib txoj xaim xwb cia li kawj dua fais ntawd xwb na. Cuv tauj xoob los yog cuv tauj ntawd luam no ces nws cia li kawj paj kais fais no ces kawj ua fais txais rau lwm qhov lawm xwb. Qhov thib ob yog ob txoj xaim ntawd los sib txhuam es kawj tawg nrov poog es nws mam txais mus lawm xwb no ces nws kawj dua ob vib thi no ces ib vib thi uas tawg nrov poog ntawd nws thiaj li txiav, ho vib thi uas nws cia li kawj ntawm ib txoj xaim no xwb ces nws tsis txiav no, kom nej nkag siab li ntawd na. Cov kheej siv nws zoo li no na. Vim li cas lawv ho tsis oj npej ib co ub pab kom no yog dab tsi los mus tiv thaiv qhov hais tias txawm tias kawj hluav taws ces nws yuav tsum txiav no, yuav tsum txiav voos cos no, nws tsum ua hauj lwm rau koj no mas nws yeej muaj na, nws yeej muaj tab sis lawv tsis ua rau cov voos cos fais me me no na yom. Vim tias cov no tsis theem qhab li cas na yom, ces lawv tsis ua, ces lawv mus ua rau tej kheej loj loj hoos caav hoos nas loj no ces lawv muaj na, lawv muaj ib co qhaj lawv hu tias resistance los yog tias lawv hu RTD no yom. Mas cov ntawm no mas nws mam los tuav rau lub kheej ua hauj lwm ntawd, yog tias nws kawj fais thaum twg los nws kawj qhuam hob, kawj khwb kaw lub no ces nws yuav xaj txiav no mas cov no nws yog nyob rau hoos nas ua xab kam lawv thiaj muaj na yom, cov txiav lab npus fais kub hnyiab no na. Ces nws zoo mus li ntawd na yom, es kom nej sawv daws nkag siab txog nqe no. Nqe no yog ib nqe uas sawv daws nug tuaj tab sis kuv kuj tham tsis laj iaj ces yog nyob qhov khiv no kuv muab tham los li no kuv vam thiab cia siab tias laj iaj kawg nkaus li lawm. Yog leej twg tsis nkag siab thiab no los comment tuaj ntxiv thiab. Tshuav nqe twg tsis laj iaj no los kuv mam los ua clip teb nej ntxiv, tab sis qhov clip no ces kuv xav tias yog ib qho uas teb tag nrho rau nej cov niam cov txiv cov phooj ywg uas nej xav paub txog ntawm cov kheej ntawm no zoo tshaj plaws no ces nws zoo li no na. Ok, xub lub tau hais tias cov kheej RCCB, RCBO thiab main CB na yom, kuv los mus piav kiag xub lub rau nej tias lub main CB lawm no ces nws txiav lab voos cos xwb na, lab voos cos ob txoj xaim sib chwv tom ntsis ces nws thiaj txiav xwb na. Kub neeg tsis txiav, hluav taws kub hnyiab nws tsis txiav na, lub main CB na, lub lawv tias MCB na yom. Ho lub peb kuv sau hais tias RCCB lub no ces nws txiav xub phob kub neeg, fais txeej rau neeg xwb thiaj kub na, ho fais kub hnyiab los nws tsis txiav, fais noj loj lawm los nws tsis txiav li, tab sis thaum twg yog tias muaj fais txeej mus chwv rau neeg kiag ces nws yuav txiav no, lub RCCB nws txiav li ntawd na. Ces yog li ntawd yog koj muaj lub main CB lawm no ces koj yuav tsum muaj lub khuj, yuav lub RCCB los ntxiv rau lub main CB nws thiaj ua hauj lwm zoo na. Ho yog dhau ntawd los ces lub RCBO ne ho zoo li cas? Lub RCBO no mas nws ua hauj lwm ntau tsav ntau yam os. Nws sib ob txoj xaim sib chwv los tias short circuit li no los nws txiav no, no los lawv tias fais lab voos cos no yom los nws txiav. Ho fais kub hnyiab li kuv hais ntawd los txiav, ho fais kub neeg los nws txiav, nws ua hauj lwm laib tag nrho theem thib li lub main CB thiab lub RCCB lawm no, lub RCBO no na. Thiab tsis tas ntawd los nws tseem ua ib qho hauj lwm ntxiv xws li tias yog tias lub qhov chaw koj ua hauj lwm ntawd los yog lub kheej siv fais fab ntawd nws noj loj kaw lawm na yom, loj kaw lawm yuav tshwm sim muaj teeb meem ntawd los nws txiav thiab no, zoo no na. Ces qhov ntawm no yog lub RCCBO cov zoo ntawm nws no yom. Ces peb lub no ces kuv hais rau nej tias nws ua hauj lwm los zoo li no na. Ok, ua tsaug ntau cov niam cov txiv cov me phooj ywg sawv daws nco qab ntsoov los mus caum saib kuv tus YouTube ntawm no na. Tus YouTube ntawm no nej pom lawm no pab share thiab pab tuaj kuv like thiab tiv tam rau kuv tshooj YouTube ntawm no, kuv yuav los mus qhia txog kev siv hluav taws xob rau koj thiab kuv peb. Ces yog li ntawd kuv thiaj muab update ua ntu zus tab sis EP thib ib mus txog rau EP ntau lab rau tom ntej na. Yog li ntawd nej tsis paub qhov twg xav nug qhov twg sau tuaj, sau ntaub sau ntawv tuaj los yog hu video tuaj nug los yog comment tuaj, kuv mam los ua video teb rau nej tso rau hauv no nej sawv daws kawm nyob rau hauv ntawm kuv tshooj no thiab. Nco ntsoov mus caum rau ntawm kuv tus page tias Xais Yaj Fais Fab ntawm no thiab yom. Yog li ntawd kuv yuav muab tso rau hauv no update kuv cov khoom xim khab yam zoo yam muaj nuj nqis uas yuav muaj txiaj ntsig rau nej siv tau txais txiaj ntsig zoo no ces kuv yuav muab update tso rau hauv no thiab. Es coj nej txhua tus los koom nrog rau kuv thiab. Es yog li ntawd qhov clip no tsuas tham los qhia nej li no xwb. Peb mam rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm clip, xav li clip no los ntsib nej no xwb, sawv daws nyob zoo.